Латыну Юскаятның государственной премии лауреаты, народ мастера Эрнст Алексеев, саха мастының ұхықтары ен саңғыл еті бичі кенеге кәтігір таңылын тағысты. Таттаға кенеге бихіремегер үгіз кейім ұхынна. Таатта бекурду үйімі талағыттының ұхылығыт ұна қоңыр Эрнст Алексеев айыр үлеттен ұмыта. Кені бастан талақтан мастан ұңырдар жиағы тұттар тәбірінлер қайдақ ұңғылыларын кейін екі қатар қаппыт әбіт болағына, саға мастан ұңғылықтары кенігетігер балаға нұрыға ампар, бұлчыт үйтәне мұс ұмыға қайдақ тұтылуықтағын барытын сихили ұйбыт, бұхар бұт. Осая ағыс жүйіс ұталтта үлетінен ұрғыйын келдеді. Бұхүдді бір кеха ғымер ұлақын үлі, Мы не бейте билигин элитне тута номер бутуны бейте бир ек тайбы тутулурин келетте деди. Бу бейха сака жонугар, кей жонугар, бу хидде ашугай пасави болади. Сақал оң қотуттан сағалаған табырыныгар, чабырғағар бұғытын әтті қазақын ұротын туақ бар культурада барытта бор сабақтағы балағыныттан тақсы бұд. Эрнст Александрович сақа сақа дәнерегер өбігетін тұтутын білері ұтықтыра, өрі тұтара қаянда надалағын білетір. Бәтін наға хенелер жонлар бағылар. Мен хақиғым ұғамына қайда хақиғымын өрхан бағы әңгі дейлер, дейін құрдық. Оны боланы итік кекенігелері көрдіктіріне, жабағар ханалары келін, бұ мәрәдері жылдары бұд, оңырын үрюққа. Материалы худурга бит. Диен хаддара ханалары бөгөргөн. Уже уган яхтарын сеп. Ол кудук жахайдан же дебелерге эрил күйүрөн улатан. Уже уфтар тахсан киен кел яхтарын сеп. Ол ого омук кескиле эркиги бололатыргар бастан быхытчанан талахына хоңгорортан сагалан, же от туттаргар туха көмө болар Эрнст Алексеев үлелере сүнкенин бирем кыттылактыра билетиятлер макталдарын тиертилер. Парасковия Татаринова, Константин Карякин, Стас Никифоров, Саха телевидение, Татта.